Nah, ang bodoh bana malamiak. Setidaknyo mah, bapikia utak tu saketek, jan penonton Facebook ang bawa-bawa kamari. Tak ado penonton Facebook tu. Kok itu caliak urang-urang nan anu jo kau, sadonyo ko. Dima-dima kini malamiak lah. Aden penontonnyo 160 lah, Bang Panjul. Bang Panjul, bara penonton Bang, Bang? 176. Ya Allah. Ah, 176. Ah, itu penonton Panjul, itu penonton abang kan 176? Penonton abang ndak? Kak Suci, yang di tampek akak bara urang penonton, Kak? Ah, lapan urang tu penonton akak. 150 penonton ki. Manga ang sabuik penonton ang, penonton den bele ang. Iyo, jan lah, soalnyo banci kau siko ah, caliak tapping kau je sikonyo. Pakak. Oi, den aja nang pakak ah. Wajar. Waang jo penonton ang sedang nak jijok caliak den. Wajar lah ang bakompromi di dalam tu, tu nak penonton den. Bodoh apa jago ko. Ko penonton kau, penonton kau, sorry. Penonton den berkelas, tak suko tapping-tapping tampek urang. Contoh dek ang, wah. Contoh tu ah, caliak poin ang, dek pagunjiangan poin ang paliang ketek eleh. Anjali ah, Panjul Uye lah dapek topi. Yang urang ko dapek topi. Ang dapek apo? Dapek sakik ati dari muncuang den. Dah, den ndak ado sakik ati tu. Kalau ka sakik ati lo, den padusi ko. Ndak muah, den ndak muah man sakik ati tu. Ah, den nang lawan lami, abiang den buek uliah. Jangan den danga muncuang kau lah. Parah. Terserah, ang baco se tappingan tu, buliah dak? Memang tahu ang baco tapping netizen DBD ang. Ndak ado penonton, penontonnya satigonyo. Iyo itu, Kak. Inyo baco tappingan netizen, maka WD nyo mungkin, Ado doh, inyo mangecek-ngecek surang. Ai, caliak ko deh. Kalau tigo, caliak penonton den ko deh, bara ko aci ah. Iyo, iyo, iyo. 102 ah. Iyo, basukur lah ang tu. Ai, basukur lah ang tu dek live samo den, rami penonton ang. Kalau ndak jo den ang live, penonton ang tujuah nyo. Tigo balonyo. Sweetheart, thank you, sweetheart. Iyo, nambah ado screenshot saya lah bilo lo marasoan penonton sabanyak itu lai lamiak. Oi. Bara penonton lamiak, 100 bara? Alah, 71 tinggal lah, tinggal 71. Bako 26 tap-tapnyo nyo, penonton den se lapan nyo. Itu mangkonyo, Kak, ini bersyukur, penonton tapping, penonton tapping, penonton banci ka Yuki je ka mainnyo. Iyo, ndak masalah, bersyukur ang kan, bersyukur ang kan, akhirnyo ado jo urang ang ditonton urang. Ridho Kurniawan. Bersyukur, mangkonyo gadang atinyo maco tapping, Kak, salamo ko kalau live, Kak, langau ciek, baru ayo nonton ciek. Ayah kau. Mangkonyo nyo kajang ati kini, Kak. Nyo baco tapping netizen ko, takuik penonton lari. Ndak live ang samo den mah. Den pastikan ndak ado penonton. Tappingan pareman ko kareh-kareh. Atau ndak kanai mental kau, Yuki, katiko nyo tapping di tampek kau, ndak kanai mental kau tu. Tidak sama sekali kan, Alah, malamiak. Patang, Yuki. Yuki, PK jo den sakali mah. Lamo ya godok. Irul. Ndak malu ang tu. Ndak malu ang tu artis manggif ang. Apo ndak malu ang? Ka puyuah. Bisa ang live di, den gift ang, den ang ndak pernah mandapek paus tu, ndak lah lamo dulu nak, waktu zaman-zaman Dragon Ball ang dapek nyo kan. Kini ang ndak tahu raso dapek paus. Bang Panjul galak je dari tadi. Di Lubuak Aluang Bang Ajo. Lai Lubuak Aluang, Om Su. Kali dua, guys. Kali dua, guys. Nyo manga ko Yuki je. Indak nyo adu-adu kehebatan, nyo maraso nyo suhu daripado den, cek nyo lo. Ah, dilawan Yuki jadi tengah iyo batua ya. Nyo banyak mah. Emang kayak gitu kenyataannyo, guys. Haters tu mah, guys, ah, urang yang ndak suko samo awak tu mah, guys, ah. Contoh yo, den kecekan, Kak Suci ko acok di room den nonton. Cila, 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 sumar, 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 cila. Kak Suci ko acok di room den kan. Inyo rancak, dak ado pernah berang ka den doh. Tapi nan bantuak tekong-tekong model lamiak mah. Onde muncuang baciri samo jo lamiak. Lamiak ko lah kan awak. Sia si Yuki ko, dak kenal urang. Caliak lah, lah panik, lah panik ati mah deh, hantu mah padiah ati den lai, tapi den harus kuat. Ado deh padiah-padiah. Ado ndak ado baper-baper doh lai kau. Kali dua, panek ati ang. Ndak ado panek-panek tu. Kali dua. Ado tidak panek-panek. Yuki Arlen nang lawan. Awak indak lo kenal Yuki. Ndak kenal jo Yuki. Bisuak den pastian deh, den caliak ang bisuak ang kalau live ang surang. Sempat kok duo penonton ang den agiah ang mawar ciek. Yuki tu sia. Yuki tu sia nyo kecek nyo banyak usaho nyo nu kecek banyak lah kecek eh. Iyo, emang iyo harus ang akui lah. Emang iyo. Partai Buruh. Emang iyo. Dibandiangan kan ado apo-apo ang lai do Lamiak. Ah, kira apa? Iyo, iyo.